Pamiarsa, pinaka eedan upacara Giri Kerti miwah pangusaban Betara turun kabeh ring Pura Pucak Hyang Ukir, nemonin rahina Redite Pon Julungwangi kamargiang karya tawur agung. Upacara Giri Kerti puniki matetujon antuk nglestariang palemahan, utamanipun ring wewidangan bukit saha gunung sawewengkon Kabupaten Bangli. Manut jero panyarikan Pura Kehen pinaka juru tulis bebanoan Pura Kehen Bangli, sajeroning nabdabin pamargin upacara sampun kakawitin daweg bulan November 2019. Antuk ngamargiang matur piuning nancep sanggar tawang miwah nunas tirta. Upacara Giri Kerti taler kamargiang pinaka pangupaya antuk nglestariang palemahan, utamanipun ring wewidangan bukit miwah gunung. Wenten pat bukit utawi gunung sane pinaka unteng ring pamargin upacara inucap, luire Puncak Cemeng sisi kangin, Puncak Jati ring sisi kelod, Puncak Demulih ring sisi kauh, miwah Puncak Pandakan ring sisi kaja. Upacara puniki sakadi nganutin program pemerintah Provinsi Bali ngenenin indik pelestarian alam. Sajeroning prabea upacara masumber saking wantuan pemerintah Provinsi Bali miwah Kabupaten Bangli saha urunan saking krama. Upacara sane kamargiang mangkin driki ring Pucak Bangli puniki kawastanin Giri Kertih. Giri Kertih punika merupakan bagian dari kegiatan program dari Bapak Gubernur, yaitu salah satunya Jagat Kertih. Jadi, pengertian Giri Kertih adalah melestarikan alam beserta isinya. Jadi, dalam filosofinya, Giri sebagai gunung, gunung merupakan puncak tersuci dari yang kita sembah di dalam agama Hindu. Jadi, dengan Giri Kertih ini diharapkan kita memelihara, melestarikan keberadaan gunung dan bukit-bukit yang ada. Harapan dengan terlaksananya karya Giri Kertih ini, kita warga yang ada di dunia ini mendapat limpahan keselamatan dari Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa, memberikan kesejahteraan bagi kita yang hidup di dunia ini, termasuk semua makhluk hidup yang ada di dunia ini mendapat keselamatan secara lahir maupun batin. Upacara Tawur Agung inucap taler karauhin olih Bupati Bangli Made Gianyar miwah Wakil Bupati Bangli Sang Nyoman Sedana Arta. Upacara Giri Kertih kapuput olih Ida Pedanda Putra Bajing, Ida Pedanda Wayahan Bun, Ida Pedanda Buddha Alangkajeng Nongan, miwah Ida Resi Bujana Angkling. Karya Tawur Agung raris kalanturang antuk ngamargiang upacara melasti miwah mapapada agung. Taler ring pamargin puncak karya pacang kamargiang nemonin rahina Purnama Kaulu ring tanggal 8 Februari 2020. Tuasning watek kala buta kala.